بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. أيها الأخوة والأخوات، أهلا بكم مرة أخرى في الحلقة رقم 15. الآن هذه الحلقة رقم 15. It's session number 15. Okay, it's the 15th session of this course, English course, for the students of Economics and Business Administration at the College of Business at الإمام University. Okay, لنبدأ. And أعتقد أنه إحنا في الحلقة السابقة استعرضت واستخدمت اللغة العربية إلى حد ما بشكل أكثر. استعرضت بعض التمارين اللي ناقشناها في الحلقات التي من قبل، ونكمل التمرين رقم 4 بشكل سريع حتى ندخل في موضوع آخر. Okay, let's do that so we don't waste time. Okay. لاحظ هنا في الاكسرسايز نمبر 4 كما قلنا احنا it says حسب الدايركشن here او التعليمات كيف اكمال التمرين هذا. Write P if this apostrophe with S means position, and write is if that of course is if it is إذا كان مقصود بالapostrophe مع الاس مقصود فيها is. والفرق طبعا هذه تعتبر لي ايش possessive، يعني شيء يملك، او عندما نقول انه شيء يعني نضيفه لشخص آخر أو شيء آخر، وهنا يقصد فيها إيش الفعل be لأنه تكتب زي بعض. Let's take the first example. He's a businessman. طبعا احنا كما قلنا في ناقشنا النمط اللغة الإنجليزية، قلنا أنه اللغة الإنجليزية يجب أن يكون فيها، أو الجملة في اللغة الإنجليزية يجب أن يكون فيها أقل شيء almost، يعني تقريبا كل الجمل لازم يكون فيها على الأقل subject and verb. وهنا لو نظرنا فلو قلنا أنه he تعتبر إيش the subject، we need a verb. طبعا a businessman is not a verb, that's also another noun، فهي تعتبر اسم آخر. we need a verb، نحتاج فعل. and where's the verb in this sentence؟ فهو it's this، it's is، لكنه مكتوب بطريقة إيش مختصرة، contraction with contraction، يعني إيش attaching the verb be to the pronoun he. فنقول he بدل ما نقول he is instead of، أنا دائما أستخدم كلمة instead of، يعني بدل ما نقول he is a businessman we say he's a businessman. So this one is a verb be and it is this one. إذن وجبنا عليه طبعا من أول. لاحظ الثاني هنا this is Mazin's sister. طبعا هنا already عندنا الverb be، فعندنا فعل في الجملة، فلذلك هنا نضيف هذا إلى هذا، نضيف the sister to Mazin، فهي أخته هو. أوكي، فنقول هذه تعتبر P، it's a possessive. وطبعا هنا السؤال what's his job؟ and that is of course is. لو فكرت أنت شوية أعتقد أنك أنت راح تجاوب عليها أنت أو أنتِ. it is the verb is. Ibrahim is Sammy's father. Ibrahim is Sammy's father. That's P. And Shadin is Shadin's father. Sorry, yeah, Shadin's father is. إذن هنا أبو Shadin's father is a bank manager. هنا تكون أيضا P. إذن معناها it's a possessive. Who's Sammy? And here it's a question and we need a verb. كما تعرفون أيضا احنا لما نستخدم WH words يأتي بعدها ايش الفعل be مباشرة، في حال استخدام طبعا الفعل be مع الأسئلة هذه، مع كلمات الأسئلة WH words. فنقول who is Sammy أو who's Sammy، that's is. واللي بعدها أيضا next one number 7 is Shadin's 11. Shadin is 11. Shadin's 11 means Shadin is 11. Okay. لكن قد تكون هنا لو في كلمة بعد الرقم هنا 11، ممكن نقول لو أضفنا ممكن نقول Shadin's 11 brothers are students. ففي الحالة هذه طبعا ممكن تصبح هذه تصبح P، لكن هنا لأنه فقط إيش عندنا رقم، شادن is 11 أو شادن حتى ممكن نكتبها كتابة. Number 8 Sammy's school is in the center of Riyadh. هنا أيضا it's P. And the next one Ibrahim's wife is 26, that's P. And where are Mazin's parents? That's also P. All right, next exercise.
هنا أيضا إنه تعتقد ما أخذناه المرة السابقة، فهو اكسرسايز جديد. رقم 5 هنا بيقول لك إيش add s okay or الفاصلة مع ال s this apostrophe with s أو x nothing. x هنا يعني لا شيء، يعني راح يكون x إذا كان لا نكتب أي شيء في المكان المتروك فاضي هنا. فنبدأ بالأولى number 1 my name محمد. طبعا هذا أيضا جملة تحتاج verb be، فهل هي هذه أو هذه أو هذه؟ طبعا هذه مقصود فيها أنه تستخدم بالأسماء لتوضيح أنها جمع يعني عادة. ف my name is طبعا we need a verb here, so it is that one. It's my name, it's this one actually. Yeah, so my name is Muhammad or my name is Muhammad. Okay. Amal and Ahmed are teacher. لاحظ هنا أحمد and أمل and أحمد هنا اثنين and are teacher مفرد، فنريد نضيف شيء فنضيف هذه أو هذه أو هذه. طبعا نضيف إيش الحاجة اللي تبين إن هم إيش معلمين أو معلمين هم. أمل وأحمد إيش teachers. فطبعا عند الكتابة بشكل عادي we attach this letter to the noun teacher. And number 3 my friends are from Mecca. Okay, now what do we need here? Do we need this or that? إذا كانت الجملة مكتملة لاحظ هنا my friends أصدقائي we need a verb and this is the verb and this is the completion، وهنا تكملة إيش الجملة. لو رجعنا أيضا اللي قلنا الأنماط الجملة باستخدام الفعل be من ضمنها القسم الثالث قلنا إنه the noun وبعدين الفعل ثم أيضا the preposition. فهنا عندنا preposition of place أو مكان يعني expression of place. my friends وعندنا الفعل فلذلك لا نحتاج شيء، فلذلك it is X ونتركها كما هي ولا نضيف أي شيء. number 4 what your address. قلنا إنه بعد what لابد يأتي أيضا إذا في حال استخدام الفعل be نريد فعل be هنا ف it is what's your address. It's the teacher. number 5 it's the teacher book. نريد أن نذكر أن هذا كتاب المعلم. it's the teacher's book. إذن that one okay the teacher's book. لاحظوا أنه هنا تشابه متشابهات. لاحظ يعني هنا ممكن تستخدم كفعل be وممكن تستخدم كإيش possessive. في الحالة هذه طبعا تعتبر possessive لأن نريد أن نقول إنه ذلك أو هذا أو إنه كتاب الأستاذ. it's the teacher's book. okay they are police officers. they إذن هذا جمع. police officer no police officers لأنه إحنا نريد جمع فنضيف s. where's Sammy bag. نسأل عن إيش الباج حقيبة سامي أين هي، فنقول لأنه طبعا نقصد الحديقة حقيبة سامي فنقول where's Sammy's bag. That's the way we ask, we make a question. number 8 her name Shadin. we need a verb be here, so it is this one, that one. and their sons. لاحظ هنا جمع their sons. all right, their sons are Sami and Mazen. طبعا هنا of course we didn't need anything, so we have X here لأن already هي جمع هنا موجود فنريد لا شيء. عندنا هنا المبتدأ هنا الفعل be وهنا تكملة الجملة. number 10 her husband okay name is Ibrahim. نريد أن نذكر إنه هذا إنه اسم زوجها إيش إبراهيم. for her husband's name we need something like that and there it is. her husband's name is Ibrahim. okay فلا بد من ملاحظة إنه الأبوستروفي اللي يأتي بعدها إس قد يقصد فيها أن تكون إيش اختصار okay the contraction of the verb be attaching it to the noun okay that comes before. أو قد يكون مثلا أيضا attaching it to WH words إلحاقه بالاسم أو بالكلمات what and where and how and who. أو قد يكون ممكن تستخدم إيش possessive okay possessive يأتي قبل الأسماء مثل هنا
like this one here, okay, the teacher's book, and Sammy's bag, and here, and the last one is husband's name. فكل هذه تعتبر possessive وأيضا تكون متشابهة. طيب. All right, next exercise, I think if we have one, I will complete the sentences with a possessive adjective. And there you go. We are from Saudi Arabia. Okay. Now we need a possessive adjective that says that بيتنا في الرياض. نحن من السعودية. فبيتنا بيتنا إيش؟ في الرياض. It is our. All right. It is our. Our house is in Riyadh. Number two, what's job? What's your job? يعني لو أنت تتحدث لواحد تقول what's your job? Okay. هو بيقول لك إيش؟ I am a teacher. And number three, what are names? احنا نسأل إيش؟ يعني عن مجموعة أشخاص. Right. What are لاحظ هنا إيش؟ names. فنقول what are their names? Right. And of course here هنا الأسماء. she is Sarah and he is أحمد. هي اسمها سارة وهو اسمه أحمد. Right. إنه نسأل عن مجموعة أكثر من واحد. Number four, this is my daughter. Okay. And of course because I'm talking about my daughter لأني أتحدث عن أختي. Okay. أو عفوا بنتي أو ابنتي. This is my daughter. فنقول اسمها شادن. اسمها. That's what we have here. Names شادن. فنقول her name. Her name's شادن. I am married. All right. نقول إيش؟ زوجتي من السعودية. من السعودية. إذن نقول إيش؟ لأنه إحنا نستخدم إيش؟ الضمير subject pronoun I. فنريد the possessive adjective for that one, for this, and it is, as we know, my. Okay. My brother is in Jeddah. Okay. My brother. إحنا نتكلم عن my brother. أنا أتكلم عنه ونقول إنه إيش؟ واحد يسأل يقول إنه أخوه من جدة. سألوا الآخر الثاني وقال له إيش؟ أين إيش عنوانه؟ What's his address؟ أو أين عنوانه؟ And then Khalid and I are professors. نتكلم عن أنفسنا. All right. فنقول our university is in Riyadh and they're good soccer players. هم لاعبي كرة قدم جيدين. And نتكلم عن النادي اللي هم إيش يلعبوا فيه. And it is their club is الهلال or الاتحاد or Nasr, whatever. And so number 9, he has one son. He has one son, and his name's Tim. His name's Tim. He has one son. That son's name is what? Tim. So his name's Tim. معناها إنه اسم the son إيش؟ Tim. Okay, well, the last one, number 10, teachers like you because you are a good student. Okay, لاحظ احنا نتكلم عن نخاطب هذا. فنقول your teachers like you because you're a good student. Okay, your teachers like you because you're a good student. All right, and now we have some homework assignment that I would like you to do, and it is in you have to do them pages 14, 15, 16, 17, and 19, pages 33 to 37 in your grammar book. And this is your grammar book, of course. It's the basic English grammar. You need to go to these pages, all right? I mean page 33 until page 37 and do these exercises. في تمارين الموجودة في الصفحات من 33 إلى 37 في هذا الكتاب. Okay. I would like you to do them. أريدكم إيش أن تعملوا هذه التمارين تحلوها. And I think you can do them بعد ما الآن استعرضنا القاعدة وهذه. أعتقد أنه بإمكانكم إن شاء الله تحلوها بكل سهولة. فالإكسرسايزز 14 15 16 17 وأيضا 19. Okay.
الآن ننتقل إلى موضوع آخر باستخدام الverb be، وهو عند الحديث عن الفيوتشر. When we talk about future means مستقبل. عندما نتحدث عن المستقبل، okay. كمثال this course will be easy. يعني this is just an example. I'm giving you an example. فلما نقول this course will be easy، لاحظ will معناها سوف يكون سهل. هذا الكورس أو هذه المادة ستكون سهلة. هذه المادة ستكون سهلة. لاحظ هنا إيش؟ affirmative معناها إيش؟ كما تعرفون حلقة من الحلقات السابقة، مقصود بها مثبت. فنقول I will be. طبعا هنا في حاجة لم أكمل، فقط أردت أن أذكر الشكل فقط أو الصيغة يعني المطلوبة هنا. I will be ممكن a teacher مثلا. You will be, he will be, she will be. فلاحظ هنا لا نغير أي حاجة على الكلمة اللي تشير إلى المستقبل اللي هي كلمة will. لاحظ أوكي، يعني رغم تغير البروناونز هنا فلا يتغير أي شيء. أنا أقول مثلا هنا he wills no، كما يعني، أو مع الجمع ممكن نضيف لها s هنا، ما نقول they wills no. طيب and well how do we make a question من هذا؟ كما نعرف احنا في ال yes no questions لو قلنا مثلا I am a teacher نقول السؤال راح يكون am I a teacher؟ فهنا أيضا نفس الشيء، تأتي will في البداية، فنقول will I be and then a teacher. مثلا لو قلنا هنا I will be a teacher، the question will be will I be a teacher؟ وأيضا ممكن تكمل البقية. ممكن أيضا يكون في negative sentence. Negative sentences like these. Sorry. I will not be a teacher. I will not be وتكملتها أيضا a teacher. فأنا الآن هذه فقط الصيغة، وفي الشريحة التي بعدها إن شاء الله the next slide will give us some examples. We'll look at some examples of the use of future. So let's go there. Future. The course will be easy. Okay. هنا طبعا قلنا الأمثلة. Okay. All of these نقرأهم بشكل سريع. Affirmative. I will be there. Question. Will I be there? Negative. I will not be there. طبعا نريد أن تفهم الشيء هذا أيضا، نريد إكمالها بكلمة there. فهنا طبعا لابد من إكمالها بكلمة there. أنت تكملها إن شاء الله. طيب. You will be there. Right? Will you be there? You will not be there. نفس الكلمة. ممكن نضيفها هنا. He will be a teacher. Will he be a teacher؟ لا بنضيف كلمة هنا. فأنت من خلال دراستك بين إيش اللي لما when you go through this whole slide، عندما تستعرض هذه الشريحة راح تبين أو تستطيع أن تميز إيش اللي ممكن نضيفه بعد هنا. هل هذه كاملة أم لا؟ لاحظ he will be a teacher. طيب will he be؟ لابد نذكر a teacher. Will he be a teacher؟ He will not be a teacher. and وتكمل البقية أيضا أنت بنفسك. Okay. طيب. Now let me just go back a little bit and just say them so that you can do them later on yourselves instead of بدل ما تتعقدوا معها تكون صعبة، فراح أذكر الجمل على كل. I will be a teacher. Say I will be there. The question will be will I be there? I will not be there. This is negative. You will be here. Will you be, sorry, you will be here. Will you be there? Oh, this can be here or there. You will not be there. He will be a teacher. Will he be a teacher? He will not be a teacher. She will be fine. Will she be fine? She will not be fine. It will be safe. Will it be safe? It will not be safe. We will be with you. Will we be with you? Okay. We will not be with you. They will be at home. Will they be at home? They will not be at home. Okay, here's an exercise that we want to do. Okay,
So below is a weather forecast for some world cities next week. فهنا الآن راح نشاهد هنا إيش the forecast أو حالة الطقس لبعض المدن العالمية. Okay, as we can see here, next week's weather forecast. Next week's weather forecast. طبعا كلمة weather اللي هي إيش الطقس. forecast أيضا الطقس أو حالة الطقس المتوقعة يعني للأسبوع القادم. نلاحظ الجملة هذه بالمناسبة يعني just to remember what we have discussed in the previous session يعني عشان يعني تذكير لما ناقشناه في الحلقة التي قبل هذه، إنه لاحظ هنا الابوستروفي هنا إيش المقصود فيها؟ أنت تتذكرون؟ هنا طبعا المقصود فيها إنه إيش؟ it's a possessive. أوكي، لاحظ apostrophe مع s المقصود فيها إيش؟ next week's weather يعني the weather. Okay, the weather forecast of next week. طب okay, فبدل ما نقول the weather forecast of next week نقول next week's weather forecast. وهنا المدن طبعا مكة 40 القدس Jerusalem 30 Cairo 24 كايرو القاهرة طبعا Washington 4 London -16. Okay. Now, what we need to do here, of course, is to complete these sentences. Okay. Using, of course, the information. We have to study this table here, and we use the information here to complete these sentences. نريد نستخدم المعلومات الموجودة في التيبل this table here لإكمال الجمل اللي موجودة هنا الآن. So number one, next week إيش تتوقع يعني what do we have to put here؟ ولما نتكلم عن الطقس نذكر the pronoun أو نستخدم the pronoun it، فنقول it. لاحظ مكتوبة بالأسود هنا next week it يعني إيش the weather أو الطقس سيكون will be. لاحظ will and will be very hot in Mecca. Next week it will be very hot in Mecca يعني الطقس سيكون حار جدا في مكة because it's 40. لاحظ 40 درجة تعتبر يعني إيش حار يعني when it is 40 that's it's very hot, although for us in Riyadh 40 is not is okay, so we are basically we're okay with 40 but not more than that, of course. Although it's very hot, of course, when it's 40. And number two, it hot in. لاحظ طبعا هنا إذا كان هنا very hot فهنا ممكن تكون إيش؟ يعني أقل حرارة it's still hot يعني. فإذا قلت it will be hot in وهنا نريد مدينة in where? This is because هنا preposition in القدس طبعا. رقم 3 it will be okay it will be warm okay it will be warm in Cairo في القاهرة راح تكون إيش؟ it will be warm in Cairo راح تكون الجو أقل من الحر أقل طبعا من القدس أقل ألطف شوية راح تكون إيش 24 مع أنها تعتبر يعني أوكي 24 جيدة يعني. رقم 4 number 4 it will be cold. Well of course when it's 4 that's cold. ولو كانت في الرياض احنا ما نقول cold نقول very very cold. And that is where in Washington. And the last one, number 5, we need a city here or here. Well, of course here. In London, okay, in London, it will be very cold. And the reason is because it is -16. It's going to be -16. Okay, so that's the use of the future with the be. Okay, be with the future. And this exercise, of course, المطلوب منه احنا في الexercise is this. نقرأ هذا بشكل سريع. Read the following sentences. اقرأ الجمل التالية. Some of them. So let me just correct this a little bit here. Some of them. Okay, some of them are what? Affirmative. يعني بعضهم ايش جمل مثبتة. And some are negative. بعضهم ايش؟ نفي. Okay.
فأنت you change the affirmative to negative، تغير المثبتة إلى نفي and the negative to affirmative، وتغير النفي إلى إيش مثبت، باستخدام طبعا will be and will not be. إذا كانت مثبتة تصبح نفي، وإذا كانت غير مثبتة تثبتها. ف the manager will be here، فاحنا قلنا نضيف كلمة not بعد كلمة will للمستقبل، فنقول الإجابة the manager will not be here. رقم 2 number 2 أحمد will not be back soon، فنخليها مثبتة بإحنا we drop this، نسقط not فتصبح أحمد will be back soon. banks will be open tomorrow، البنوك سوف تفتح غدا، فنريد أن ننفي هذا الشيء، ننفي ذلك، فنقول banks will not be open tomorrow. رقم 4 number 4 she won't be home this evening. she won't be، وطبعا هنا ممكن هنا استخدام طبعا won't معناها will not بطريقة أخرى، نقول will not be home this evening، ف she will be home this evening. my boss will be in Paris. my boss will not be in Paris. and the last one طبعا هذه أيضا مثبتة، فنريد أن فيها this city will be very big، وأن في this city will not be very big. and with this we come to the end of this session، وبهذا طبعا ننتهي من الحلقة رقم 14. إذن بهذا التمرين نأتي إلى نهاية الحلقة رقم 14. I hope you've learned from this session, and inshallah in the next session we'll discuss some other issues in English and in some grammatical points. Thank you very much. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.